Halo Besti, aku malam ini mau bikin sup. Ini kalau di Hongkong namanya long lei yip ya, untuk mengurangi reak atau batuk. Dan bahan-bahannya ada kacang mente, kurma, dan ini apa ini? Ini waisan kering. Dan ini aku nggak tahu namanya ya. Oh, ini buah yang kecut itu namanya wongbe ya. Ini wongbe. Terus ada lagi lampahang. Ini lampahang ya beb. Mak Eka mau bikin sup, kita masukin wortel. Kulit jeruk ya, jangan lupa masukin kulit jeruk.